Oui. Bon, ok, c'est bon. Correct. Je vais ramener ça. Il y en a. Oui. Il y en a 3 autres plus loin. Libelle. Qui sont en Saint-Anne-de-la-Pérade. Ils disent qu'il fait quand même 5,8, 9. Non, ben, il va faire ce que tu dis, là. Ça servira à l'hiver, mais pas plus longtemps. Allô, Romeo. Bon. Quelle construction? Ils rentrent à l'école, puis ils ont donné 3-4 millions. Plus. Construire Oui, des écoles, oui. Ah, Romeo. Non, viens en haut. Viens-t'en, oui. Monte. Calme, mon mec. Romeo. Hey, Romeo. On va te suivre, là. Bon, Romeo. Hey, Romeo. Hey, Romeo. Très beau, toi. Viens-t'en, Romeo. Ici. Look at this and the view of the St. Lawrence River. Mais faut que je me cache, il dit que tu me condamnes. Romeo. Romeo. J'avais beau l'embête. Ça tue l'herbe à pluie, ça tue plein de choses. Là. Mais pas cette vitesse folle. Tout est... Viens-t'en là. Les chiens vont bien, là, ça a l'air fait. Quelle construction? Ils rentrent à l'école, puis ils ont donné 3-4 millions. Plus. Construire Oui, des écoles ou une école? Des pavillons? Oui, des pavillons supplémentaires, dont un gymnase. Ah, Romeo. Non, viens en haut. Viens-t'en, oui. Monte. Calme, mon mec. Viens-t'en, oui. Viens-t'en, Romeo. Tout arraché, tout lavé là. Mini. C'est des draps de fenêtre, par exemple. C'est des draps d'hiver. Correct, ça? Bon, ça besoin de quelque chose dans la chambre pour Viens-t'en, vélo. Romeo. ça? Du bleu. C'est moins dommageable que ce qu'on... C'est moins dommageable que de prendre du sucre. C'est probablement pas des malades. Ah, t'avais ouvert t'avais ouvert le... Maurice Côté. Non, pas du mauvais côté. Non. On n'en prend pas. On a du splendide chez nous. Tu comprends l'habitude à la Oui, maison? ça ressemble à... C'est la même On chose. en a en masse. Hey, Toutou. Hey, Romeo. Hey, Romeo. Bonjour, Romeo. Non. Romeo. Tu m'aimes-tu, Romeo? Tu es beau chien. Ça, Romeo. c'est le Romeo. début. Puis il est bon. Romeo. Crunchy, nature. Romeo. Tu es occupé? Hé, Roméo, regarde. Regarde, Roméo. Regarde, Roméo.
Regarde Roméo. Il y a la place pour les croissants. C'est intéressant, ça va mal à manger maintenant. Ah, Romeo? Ça va être Un mon mini. lunch. D'habitude, je déjeune pas. Mini, après ça, laisse. Il n'a pas Romeo, ça va bien? Hey. Ah, il est allé, regarde. Mini. Eux, là, ça a l'air que le fruit est congelé vraiment pas beaucoup de temps après la pluie. Ah, il est sorti, puis il congèle, tu sais. C'est l'équivalent de frais. Très, très. Moi, le truc direct, c'est le producteur aussi. Cueilli du matin. J'ai cherché mes crêpes, puis j'ai fait ça. On est gâtés à Saint-Antoine parce que Pour ces affaires-là, on est Hey, Mini, pourquoi tu es triste? Je t'ai mis. On avait. C'était correct. Nous autres, on a un paquet de Romeo. Ouais. Moi, j'ai une elliptique qui est un peu forte. Je me rends compte qu'il y a une partie qui Hey, Romeo. il ressemble à ça le bateau là. Hey, Jeannot, en arrière. Oui. il y Romeo. avait tellement de monde au marché allemand, là. Ouais. On se pilait sur les pieds. Ah, c'est plate, ça. Ben, c'était pas plate, il y a de l'ambiance en tout cas. Ah, ouais. Hey, Romeo. Romeo? Profitez de notre forfait plaisir d'hiver. Le cadeau idéal pour faire plaisir. L'hôtel Montfort. Jacinthe Etienne Paul en place. Entreprendre de cuisiner bio. Ce qu'il me donne en arrière, Romeo. il y en avait. Puis il y en a 3 autres plus loin Oui, belle. qui sont à Saint-Anne-de-la-Pérade. Qu'on n'a pas vu passer. En avant, ils disent qu'il était à 11 nœuds, puis qu'en arrière, il était à 11,6. Celui-là, il était à 11,6. Là, Martin, il va faire ce que tu dis, là. Va servir en hiver, mais pas plus mon Allô, Romeo. Dam, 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 dam. C'est Mini. Pas Mini, mais. Oh, beau chien. Beau chien. Bon, OK. Oh non, ils vont porter leurs affaires qu'ils vont venir. Hey, Romeo. Hey, beau Romeo. Hey, où est la Juliette, Romeo? Romeo, où est la Juliette? Romeo? Où est la Juliette? Ils disent qu'il fait quand même 5,8 nœuds. Oui. Parce qu'il remontait. As-tu marché le balai? Oui. Oui. Bon, OK, c'est bon. Correct. Je vais amener ça. Il est froid là. Oui. Hey, Il Romeo. était froid aussi parce qu'il vient de... Bon.